Pieczar, zrób mankeja. A on nie płynie to. A rób. Okej. Kurwa, czekaj. Dla mnie to w ogóle nie zleciał mi to zachuje. Ale gadasz. A, Możliwe, jeszcze nie potrafię. Ja tam bym nie doleciał. jak to wyszło? Na jedną jest łatwiej, nie? Już? No. Już. Ja pierdolę, jakie wybicie teraz było. Okej. Ale to byś z tego ujęcia widać, że jest niższe na wyższe. Widać. Już? No. Kurwa, zajebiście to wygląda. Kurde, jedno było. Mogę z innego ujęcia ci to na... No. Kurwa, ale plan. Targaj! Yeah. No. Jaki plan. Tam. Jo, widzę twoje oczy, ziom. No skąd chcesz? Stąd, ziom.